But ki modern technique jong ka IVF ngin la ban mon ra menstruation but ka uterus jong pi ngin la bangin penbiang ban yo kon but pen yo I ya ka result ka babiang. Penlong ini kereli minta kesini kalau apa kadak kabangin penis kepertai bah hidon ya ka taka cing kaban penpau si kepertai bang kari sora hima sora kibriu jong hima sora kilong kiba kibamdai kiba la benlong kum kita kinong kiba keno ni media kita nong penyap brio ne kirim brio kiba sniu ngi penpau menta kini kereli bagi brio ni kilong badan borom dan akor kibus ngutu ya ka long brio kaman brio kapa ngi ya borom mar kaliang brio ngem dan keno kabangin thambor mar ngi ki brio ni ngutu ba idon kam rabrio akat lek jawan muncul wani turis idon kam bagi turis kide ki bawan ra nya ayo kakot na menta kinong sunong jing thai chumi ki yo cha ki yo chorot na ka chingwan jong ki turis hakane ka thai so ra chumi ta ka baar pada kalong mengi penlong ye kene ka reli leru kum kadak ka ching penpau ka chungi kinong so ra hima bro ko wei da ke hima da kecing kan baju usia me kum kecing sngongo ru ya hai kecing penpau kecing snosi kecing snolem ru ha kalor kecing yap no cuma ne raja mo bala penyap da na urin dengi snow pangi penpau kecing snolem ya ba ngat akan ka pot an kita hai ba kai mo berkata ba pilih te kawai kalong ka ba ngakaliang jong ki pai ba bat kisnong ki thao baro kum chu ki hima hai tam ke hima ka ba langba usim langba office usim ka bala pendek kan ya bang ngin pen isha ka percaya ka cinglong bangi ka bangi kum sora bro ka wengi persya kan ka cing penthok bria jong ke media la kalong ki national media ne kino ki kalong ki local media ro te ni penpau ka cing persya kata kalong kane ka banar bangi kalong bangi pensya ba ni kum kinong seorang im don kata kecing long bersniu kalau se long apa ini ki media ki kim tip bha ke ka culture ke cungi ne se ki sumut durna cingai ke kim pat ya kendu ki brio ki cungi baki long ki bakumno ya dei lengba kato ka dei lengba kan ka lat ka bangi bo ya kerli nang bakin tip persya ro ya kecing bakaren bakala ke bak penthok bria ya kan ka than ki cungi kum chu ya ka state